Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, January ha pa 23 nyi, shinˉ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 1 te leh 4 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ taˇ nyi. Awˬ lawn k'o, shi laꞈ peˍ tcuhˉ leh daꞈ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh ve chaw teˇ g'aˇ leh, maˇ daꞈ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh ve haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ nawˬ hui ve hpawnˬ daꞈ kuiˬ lo laˬ htaˇ, daꞈ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ deh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui nyi leh k'oˆ piˇ ve, Daꞈ ve mui kuiˬ lo mui-oˆ. Peuˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Oˇ kaˬ lo huˉ taˍ-oꞈ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ ve hkui paˇ lo mui taˍ-oꞈ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pehˬ daꞈ fuiˍ daꞈ leh, haiˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ suhˉ jehˬ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ taˇ nyi. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ maˬ shinˉ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi hk'e bon yehˬ ve oˇ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve mui kuiˬ te teh taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a shu awˬ pon le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tanˇ piˇ ga piˇ chehˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ lawˇ pa lonˉ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ chi laˬ leh bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, oˇ g'uˇ suhˍ lo shaˍ hteˇ lonˉ lawˇ pa lonˉ mui tuˬ gu teh taˍ ve mui hk'awˇ geh ca mui-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve ceˇ. Oˇ, nawˬ chaw kaˬ lo mui maˇ hpehꞈ. Chaw kaˬ lo shaˍ hteˇ lonˉ lawˇ pa lonˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ ga laˇ paˍ mui tuˬ te-a ve, nawˬ oˇ hk'awꞈ nawˇ ca mui tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, chi hpaˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ maˇ g'a mui leh, oˇ hk'awꞈ nawˇ k'awꞈ mui-a te ve teˇ yanˇ, hk'awꞈ nawˇ mui kuiˬ maˇ g'a. Mui kuiˬ maˇ g'a ve pa taw, yehˬ chi hk'aw lo ca huˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ hkui huˉ nyi-a leh tawˆ-e ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'a mawˬ leh bon lehˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ na nyi piˇ ve, yehˬ shehˍ htaˇ oˇ kaˬ lo g'uˇ suhˍ lo ca mui la te leh, maˇ mui-a leh hk'awꞈ nawˇ ca huˉ-a leh k'oꞈ-e ve teˇ g'aˇ a shu le. Awˬ, mvuhˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ chehˇ ve laꞈ shaˉ maˇ-e ne tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Htaꞈ ma naˉ laꞈ shaˉ maˇ. Oˇ, ngaˬ yehˬ shehˍ htaˇ k'aw jaw hk'oˆ chehˇ nyi-a ve, Yeˍsuˆ aꞈ shuˍ jaˇ dawˇ ve laꞈ shaˉ maˇ chi kaꞈ bon yehˬ hk'aw mui kuiˬ maˇ cawˬ leh, awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ lo lawˬ leh chehˇ lawˬ leh paˍ teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw tawˆ la ve le, Yeˍsuˆ nawˬ meh tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon mui kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve lawˇ paˇ shaˍ hteˇ chaw uiˍ teˇ hpaˍ mui kuiˬ ceh tiˉ cawˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ nyi le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve laˇ, aˉ yaˇ cawˬ ve laˇ, hpu shi cawˬ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ ve laˇ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, bon kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hkawˇ k'o hkaˆ yaˇ jaˇ ve naˉ, yawˆ yan jaˇ ve, taˍ uiˍ jaˇ ve cawˬ k'awꞈ k'awehꞈ te, oˇ laˬ chaw mui laˇ, oˇ mui laˇ, awˬ ceˬ te piˇ puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ piˇ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ mehˆ hpfuhˇ nyi chehˇ peuˬ. Liꞈ hpu aꞈ maˇ hawˍ ve hk'aw ngaˬ hui te chehˇ peuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ ceˬ yoˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ shehˍ hpaˇ yoˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maꞈ poˍ lonˉ yoˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maꞈ yaˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ heˆ k'o bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a tawˍ sheˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ i ve kaꞈ maˇ cawˬ. Paw sha ve chaw leh haˍ g'awˇ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ leh maˇ cawˬ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a shuˍ-ehˉ hk'a tawˍ sheˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ veuꞈ k'aˇ aꞈ nyi leh, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ nyi leh, ngaˬ hui aꞈ ga laˇ ve aꞈ nyi leh, ngaˬ hui maˇ g'a fuiˍ maˇ g'a pehˍ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˇ jaw ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ kaꞈ, Yaˍkoˆ liꞈ 2:1 leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve mehˆ laˇ. Nawˬ hpawnˬ daꞈ kuiˬ lo laˬ, nawˬ bon lawˬ kuiˬ lo laˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Laꞈ peˍ tcuhˉ ve veuꞈ k'aˇ kehˬ ve daꞈ ve veuꞈ laˬ ve chaw k'o, nawˬ hui chehˇ kuiˬ daꞈ ve piˇ ve. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ k'o, chaw kaˬ lo maˇ mui tcuh, oˇ mui, oˇ hk'awꞈ nawˉ mui, maˇ heˆ k'o chaw ngaˬ hkui paˇ awˬ mui laˇ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui awˬ htaiˍ yuˬ fuiˍ chehˇ ve, nawˬ k'o mvuhˇ hpe mui, nawˬ k'o awˬ hawˉ mui, nawˬ k'o oˇ kaˬ mui, chi hk'e k'oˆ chehˇ ve chi, suhˉ jehˬ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ laˇ ngaˬ hui. Ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ciˇ cawˬ yaˇ bon yehˬ hk'aw laˬ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a te fuiˍ pehˬ piˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, chi hk'e ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo fuiˍ pehˬ haꞈ ve, fuiˍ pehˬ nyi ve, fuiˍ pehˬ daꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 tehꞈ 4 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 20:21, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 12:24, Maꞈhtehˍ ka naˉ 22:16 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo Kehˉsaˍ htaꞈ awˬ moˇ keu cawˇ maˇ keu cawˇ ve htaꞈ ca na nyi la ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ lehˬ chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi ve ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ htaꞈ awˬ moˇ keu cawˇ laˇ maˇ keu cawˇ laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hpu teˇ htehꞈ pehꞈ ve, hpu awˬ hk'oˆ a shu awˬ ha cawˬ mawˬ le k'o, Kehˉsaˍ ve awˬ ha, Kehˉsaˍ ve mawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha ve mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. K'oˆ gaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Paw hkuˇ hpehꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve maˇ te. Chaw chaw chaweh kaꞈ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ nyi ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ la ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi le. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ kawˆ leh yawˇ yan leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ. Kawˍneˍliˆ geh lo k'ai htaˇ yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve Peˍtruˆ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi ve ngaˬ hk'a dehꞈ yonˍ ve ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2:11, Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ ve 6 k'awˇ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3:25 awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ, G'uiˬsha chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi mehˍ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'eun le, a shu yaˇ le, G'uiˬsha maˇ nyi. Aˬ htoꞈ ma chaw le G'uiˬsha maˇ nyi. G'uiˬsha chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi. Chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ nyi ve awˬ chaw yaˇ ceh tiˉ yoˬ. Chaw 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 mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ nyi daꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yaꞈ daꞈ ve, jiˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ la ve pa taw, Yeˍsuˆ k'oˆ ve mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi, G'uiˬsha k'oˆ ve kaꞈ mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi k'oˆ ve. Hk'e chaw yaˇ chaw chaw mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ ve tiˉ te chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi k'o teˇ ceuˬ, shiˍ a ve k'o teˇ ceuˬ, maˇ shiˍ a ve k'o teˇ ceuˬ, paw leˬ meh leˬ a k'o teˇ ceuˬ, lawˇ pa lonˉ a k'o teˇ ceuˬ, jawˇmawˇ a k'o teˇ ceuˬ, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui hk'e ceh cawˬ, chaw yaˇ htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ la k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Iˉcaˆ lehˬ, Iˉsawˇ shaˍ bawˆ caˍ laˇ ve htaꞈ ceuˬ ve pa taw, Iˉsawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Reˍbehˇkaꞈ chaw Yaˍkoˆ htaꞈ haꞈ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yehˬ k'a ca ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ paw la ve, Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa hpehꞈ ve Iˉcaˆ yoˬ law k'o, Iˉsawˇ htaꞈ haꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ shaˍ caˇ gaˇ k'o, Iˉsawˇ shaˍ bawˆ caˍ piˇ ve, awˬ e hpehꞈ ve Reˍbehˇkaꞈ k'o, Yaˍkoˆ htaꞈ haꞈ ve awˬ k'o, Yaˍkoˆ k'o awˬ e paˇ chehˇ leh awˬ e htaꞈ ga piˇ ve, fuiˍ haꞈ pehˬ haꞈ ve pa taw a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ shiˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ heˍ yuˬ la ve yoˬ. Awˬ e chi yawˇ awˬ shiˉ piˇ maˇ g'a, awˬ bon naꞈ maˇ g'a, awˬ pa ceh tiˉ naꞈ g'a ve pa taw, awˬ pa awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ yaˇ htaꞈ heˍ ve, venˇbaˆ chi ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve Reˍbehˇkaꞈ. Chi pa taw Yaˍkoˆ yawˇ suh htaˇ kaꞈ gaˬ Yaˍkoˆ htaꞈ teˇ pawˆ maˇ g'a mawˬ-oˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw yawˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa heˍ ve, venˇbaˆ chi ngaˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, chi pa taw leh Yaˍkoˆ awˬ e htaꞈ maˇ g'a mawˬ-oˬ. Reˍbehˇkaꞈ kaꞈ Yaˍkoˆ htaꞈ suh law hk'a te maˇ g'a mawˬ-a taˍ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Oˇ ve Yaˍkoˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaˇ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Raˍhkeˍlaˆ geh paw la ve Yoˇsehꞈ htaꞈ ceh tiˉ awˬ pa leuˉ leh haꞈ ve, leuˉ leh haꞈ ve pa taw daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ feuˉ piˇ ve, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ te ve maˇ daꞈ ve k'o, awˬ pa ca k'awꞈ hk'aw hto-e ve hk'e te pa taw, awˬ pa leuˉ leh k'awꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ nyi bawˬ ve. K'o Yaˍkoˆ yawˇ awˬ to kaꞈ yaˇ ehˉ htaˇ k'o, awˬ pa awˬ e fuiˍ haꞈ laˇ ve g'a hkanˍ ve hk'e, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ fuiˍ k'awꞈ pehˬ haꞈ piˇ ve htaꞈ te pa taw, yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ daꞈ leh chi hawˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le, teˇ yehˬ k'a hk'aw tiˉ ve awˬ pa awˬ e geh paw la ve yaˇ deˇ deˇ ve a, awˬ pa awˬ e kaꞈ fuiˍ haꞈ ve pehˬ haꞈ ve mehˆ hpfuhˇ nyi ve. Chi pa taw mehˆ hpfuhˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw taˍ leh tawˆ e a laˇ k'o leh hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ nyi ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a hk'aw kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ shaˍ laꞈ leh awˬ taꞈ pehˇ awˬ kaˬ lo taˇ cawˬ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve cawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ laˇ ve htaꞈ ca g'a tuˬ le. Chi kaꞈ g'a tuˬ ve dawˇ law tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ le, suhˉ jehˬ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve ceˇ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ fuiˍ pehˍ haꞈ ve, chaw ceuˬ fuiˍ ve pehˍ ve, fuiˍ ve pehˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, le, favoritism tehꞈ k'oˆ ve, မျက်နှာလိုက် ve, mehˆ hpfuhˇ nyi ve awˬ liˇ chi teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ kuiˉ peuˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chaw yaˇ, chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw leh awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ htaiˍ nehˬ ve shiˍ ve maˇ shiˍ ve k'oˆ leh ca fuiˍ pehˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui ca kawˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh maˇ fuiˍ a ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ca fuiˍ pehˍ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ nyi leh fuiˍ pehˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Mehˆ hpfuhˇ nyi leh fuiˍ pehˍ daꞈ ve pa taw leh kaꞈ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ la ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ veuꞈ deh taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hk'a shuˍ yoˬ. Fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi ve taˇ cawˬ piˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ a veuˬ le. A shu htaꞈ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ taˇ nyi loˬ. A shu htaꞈ kaꞈ taˇ fuiˍ taˇ pehˍ loˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi leh haꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve pa taw, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o leuˉ leh haꞈ puiˉ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi leh haꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve pa taw ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a ponˬ ve chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ, yaꞈ nyi a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo mehˆ hpfuhˇ nyi leh haꞈ ve taˇ cawˬ tcuh laˇ. A shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. A shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˇ cawˬ tcuh laˇ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ tcuh laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi daꞈ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ g'a na ve, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, hpu taˇ hpu luˬ g'a taˇ g'a luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, online awˬ hk'aw lo ceh teˇ geh bon g'a lawˬ ve, Zoom awˬ hk'aw lo teˇ geh bon g'a lawˬ ve hk'aˬ hk'e te bon lawˬ g'a law. Ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ve cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh chehˇ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve pa taw, 22 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ hk'aw kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui 23 nyi hk'a gaˬ g'a ponˬ laˬ peuˬ ve pon bon uiˍ jaˇ. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh, teˇ nyi le le kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, ngaˬ chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ve awˬ bon g'a leh, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi leh hk'a shuˍ haꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ ve baˆ yaˇ hpehꞈ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ. Ngaˬ co ha ve baˆ awˬ hk'aw suh chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ ngaˬ awˬ hk'aw baˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma pa peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ kuiˬ lo gaˬ peuˬ ve, gaˬ peuˬ ve. Ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ htaˇ, yawˇ po ka te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve baˆ hpehꞈ ve, ngaˬ nyi ma naˆ hoꞈ jaˇ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma paˇ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ kuiˬ lo gaˬ peuˬ ve, gaˬ peuˬ ve. Venˇbaˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hk'aw nawˬ baˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ awˬ pon mvuhˇ naw yaˇ k'awꞈ gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa taw, Yeˍsuˆ haꞈ ve pa taw ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ, awˬ suhˍ hpehꞈ. Yeˍsuˆ hk'aw lo, Yeˍsuˆ hk'aw lo ngaˬ nyi ma paˇ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ peuˬ. Ngaˬ ha lehˬ jaˇ tehꞈ ve, ngaˬ co ha htaiˍ hk'awꞈ kuiˬ lo gaˬ